Ay, dalgınlığıma geldi Nazik Hanım. Hemen topluyorum. Kafam. Şişmeden kafana buz koysan iyi olacak. Bugün sana ne oluyor böyle? Sabahtan beri yapmadığın sakarlık kalmadı. Hayır, bir şey değil. Kendini sakatlayacaksın. Of, sonra uğraş dur. İsteyerek olmadı Nazik Bir de Hanım. isteyerek olsaydı Lemur. Nazik Hanım, siz yorulmasaydınız ben tozunu alırdım. Aman aman, bu sakarlıkla sen uzak dursan iyi olur. Bu kürenin benim için ne kadar değerli olduğunu biliyorsun. Gelirken yanımda getirdiğim tek şey oydu. Siz de beni iyice sakar yaptınız. Altı üstü kafamı çarptım, kağıtları dağıttım. Bir de ayağım kaydı düştüm. Bunlar herkesin başına gelebilir. Bakıyorum da sabah olanları hiç hesaba katmıyorsun. Bir iki ufak kaza, birkaç dikkatsizlik hepsi bu. Büyütecek ne var Nazik Hanım? Bugün biraz sakar sayılırım. Neyse ne, bundan sonra dikkat et. Şu sonradan adalılarında hiç sesi çıkmıyor. Ne yapıyorlar acaba? Ben bir ortalığı kolaçan edeyim. Ne o Cesur? Hazine mi arıyorsun? Ben hazinemi buldum Nazik Hanım. Verdiğiniz havuç tohumlarını ekmek için toprağı hazırlıyorum. Ne demişler? Sakla havuçları gelir zamanı. Sanırım sakla zamanı gelir zamanıydı ama. Havuç da olur. Aman neyse ne işte. Herkes nerede? Kapmaz meyve suyu hazırlıyordu Turta mutfakta. Diğerlerini de bilmiyorum. Niye ki? Bugün ada pek bir sessiz. Haberim olmadan iş yapmayın da. Olur mu öyle şey Nazik Hanım? Sizden habersiz bu adada kuş bile uçmaz. Bugün çok iyi gidiyorum. İlk cümle bitti bile. Bu hızla haftaya kitabı bitirebilirim. Tam da ısınmaya başlamıştım. Bir yerlerde tornavida olacaktı. Ben burada da değil. Nerede olabilir? Nerede olabilir? Hatırladım. Neyse ki kırılmadı. Hayır, hayır. Dur lütfen dur. Olamaz. Anılarım. Anılarım. Ben sana küreden uzak dur demedim mi? Gözüm görmesin seni. Bugün de bana ne oldu hiç anlamadım. Hayır sanki isteyerek yaptım. Tamam o kar küresi Nazik Hanım için çok önemli olabilir. Ama ben de böyle olsun istemezdim ki. Ne bu hal Lemur? Ağaçtan mı düştün? Ne ağacı kapar? Bilmem, muz ağacı fena olmazdı. İyi görünmüyorsun Lemur. Ne oldu sana böyle? Daha ne olsun ballı, daha ne olsun? Kafamda dahil kırmadığım şey kalmadı. Nazik Hanım da seni gözüm görmesin dedi. Ne yapacağım şimdi ben? Sen de keyfine bak işte. Bana iş vermeseler bütün gün yatarım. Ama ne mümkün. Kapar aşağı, kapar yukarı. Aman kapar, sensiz olmaz. Sen bu işi daha iyi biliyorsun. Sen olmasan biz ne yapardık? Vay efendim, bu işler bensiz yürümezmiş demişmiş. Bütün gün koşturdur. Adanın bütün yükü benim omuzlarımda. Senden mi bahsediyoruz? Tamam, benim kadar olmasa da sen de bir şeyler yapıyorsun. Bak ne diyeceğim Lemur. Bizimle gelmek ister misin? Tek başına burada ne yapacaksın? Doğru, tek başıma kaldım değil mi? Sizinle gelmek isterim ballı. Madem Nazik Hanım beni görmek istemiyor, en azından sizin için bir şeyler yaparım. Seni görmek istemiyorsa gözlerini kapatsaydı. Kapar. Ne var? Sadece Lemur'u biraz güldürmek istedim. Şaka yaparken acaba biraz dikkat mi etsen? Dostumuz buna alınabilir. Niye alınsın canım? Eğleniyoruz şurada. Bazen seni eğlendiren şeyler başkaları için can sıkıcı olabilir Kapar. Sence de öyle değil mi Lemur? İyi miyim? Merak etmeyin.
Çok acımadı zaten. Ay, ben bu lemurun halini hiç iyi görmedim Ballı. Bir bakıyorsun yerde, bir bakıyorsun ayakta. Haklısın Kapar. Bugün onu gözümüzün önünden ayırmasak iyi olacak. Eline bile almaya kıyamadığın kar küresi sonunda kırıldı demek. Hep o lemurun yüzünden. Kaç kere ona küreden uzak dur dedim. Peki lemur nerede? Neredeyse nerede? Gözüm görmesin seni dedim gitti. Birazdan gelir nasılsa. Kapının önünde bir yerlerdedir işte. Ben kapının önünde kimseyi görmedim. Fenerin etrafında da kimse yoktu. Emin misin? Oh ne ala. Her yeri kırdı döktü. Şimdi de gitmiş sonradan adalılarla keyif yapıyor. Hay, kahkaha yarışını yine ben kazandım. Lemur zaten baştan pes etti. Böyle boş boş otururken çok canım sıkılıyor. Dur sana yardım edeyim Kapmaz. Çok teşekkür ederim. Ben yaparım Lemur. Ay, çok özür dilerim Kapmaz. Ben de attım, ben toplayayım. Sen misafir sayılırsın Lemur. Hiç gerek yok. Ben hallederim. Hadi Lemur, en iyisi biz gidelim. Yardıma ihtiyacı olan başkaları da vardır. Ah, olur Ballı. Hem benim elimden her iş gelir. Nazik Hanım da hep böyle söylerdi. Belli belli. Elinden, ayağından, başından, kaşından her iş geliyor. Oo Cesur, Ha? tohumları ekmeye başlamışsın. Oo, kolay gelsin Cesur. Yardıma ihtiyacın var mı? Nazik Hanım sonra sana kızmasın. Yok yok. Zaten bu ara beni pek görmek istemiyor. Niye, ne oldu ki? Uzun hikaye. Nazik Hanım olmayınca da çok sıkıldım. Yardım edebileceğim birilerini arıyorum. İyi madem, sen bilirsin. O zaman ben de kendi işlerime bakayım. Cesur, bir dakika bakar mısın? He? Evet. Cesur, Lemur bugün biraz dalgın. Gözünü ondan ayırmasan iyi olur. Dalgın derken havuç tohumlarına bir şey yapmaz değil mi? Sen gözünü Lemur'un üzerinden ayırma. Burnun hali ne Kapmaz? Sorma Fili sorma. Lemur yardım edeyim dedi. Her yerin altını üstüne getirdi. Duydum. Ballı Lemur'la Nazik Hanım'ın arasında olanları anlattı. Lemur dedikleri Nazik Hanım'ın sağ kolu olur kendileri. Yıllardır çalışır didinir, boş duramaz gündüzleri. Tabii şu anda bir de üzgün. O yüzden kafası daha da çok dağınık. Sadece kafası değil. Geçtiği her yer dağınık. Şuraya baksanıza. Ne yapalım? Araları düzelene kadar idare edeceğiz artık. Bak Lemur. Ektiğimiz çiçek tomurcuklanmış. Ha? Her şeyi dağıttı. Hayır, yani tohum öyle bir ekilir. Çapa yapayım dedi. Az kalsın gözümü çıkarıyordu. Sakin ol genç. Nasıl sakin olayım Timsat? Kurtarabildiğim tohumları alıp buraya koştum. Lemur şimdi nerede? Sanırım Turtan'ın yanına göndermiş olabilirim. Son tohumları da kurtarmasam havuçları rüyalarımda Benim göreceğim. içimi hiç görmeyin. Sakin olun. Onu biraz anlamalıyız arkadaşlar. Ballı haklı. Zaten bugün dikkatsiz. Bir de Nazik Hanım'la arası bozulunca iyice dalgınlaştı. Böyle olmaz. Lemur ve Nazik Hanım'ı yeniden bir araya getirmeliyiz. Lemur, Nazik Hanım beni görmek istemiyor deyip duruyor. Aslında benim aklımda bir şey var ama nasıl olur bilmiyorum. Kapmaz, sen yardım edersen belki olur bu iş. Tabii ki. Nedir aklındaki Ballı? Diyorum ki ikisinin mutlu anlarının olduğu bir film yapsak. Ama nasıl yaparız? Bunun için programlar var. Kolay. O zaman o iş bende. Kapmaz, sen filmi hazırla. Ballı, sen Nazik Hanım'ı ayarlarsın.
Timsat sen de lemuru getirirsin. Gördüğünüz gibi yine her şeyi ben hallettim. Tabii Kapar. Mesela Nazik Hanım'ı nasıl getireceğimizi de söyler misin? Her şeyi de benden beklemeyin canım. Neyse, o zaman şöyle yapalım. Cesur, sen Nazik Hanım'ın acilen buraya gelmesini söyle. Neden diye sorarsan edeyim. Ballı'nın size acil ihtiyacı varmış dersin. Tamamdır. Postacınız gidiyor. Kapmaz, her şey hazır mı? Nazik Hanım birazdan gelir. Her şey hazır Ballı. Ben de Lemur'a meyve toplamasını söylemiştim. Az sonra gelir. Ne oldu? Ne oldu? Lemur'a bir şey mi oldu? Bir tane bile düşürmeden getirdim. Bakıyorum da buraya çabuk alışmışsın. Neyse ne. Ballı, bu kadar acil olan nedir? İkinizi de şöyle baş köşeye alalım. Size özel bir film hazırladık. Nazik Hanım, sanki bizim gibi yıllardır bir aradalar. Şampiyon Nazik Siz Hanım. ne duruyorsunuz öyle? Biz bir takımız. Hepimizin çok çalışması lazım. Bir kere bile bana böyle bir şey hazırlamadın. Yalnız bu filmi suyun öte tarafında gösterebilseydik yer yerinden oynardı. Seninle o kadar hukukumuz, anımız var. Niye hemen gittin? Ama Nazik Hanım, siz gözüme görünme dediniz. Biraz daha kalsaydın feneri başımıza yıkacaktın. Aslında benim size bir sürprizim var Nazik Hanım. Tata. Lemur, bu gördüğüm en güzel kar küresi. Ama şunu söylemeden geçemeyeceğim. Önemli olan dostluğumuz değil mi Nazik Hanım? Birbirimizi kırmayalım yeter diyeceksiniz değil mi? Evet Lemur, aynen öyle diyecektim. Dostluklar her şeyden önemli ve değerlidir. Benim havuçlarım da ne kadar da güzel görünüyorlarmış. Aman da aman. Daha dün minnacıktınız. Ne de güzel büyüdünüz. Aa, senin yaprakların neden sararmış? Fazla mı güneşte kaldın acaba? Ha? Kolay gelsin Cesur. Ne kadar güzel görünüyor havuçların. Çünkü her gün onlarla konuşuyorum. Bitkilerle konuşunca daha çabuk büyüyorlarmış. Bu harika. Senin havuçlarda da çok işe yaramışa benziyor. Acaba işin bitince bunu Nazik Hanım'a götürebilir misin? Nazik Hanım'a ulaştı bil. Ama önce bisiklete binmeme yardım etmen lazım. O zaman atla bakalım. Hey Turta, sana harika bir bilmecem var. Söyle bakalım, dinliyorum. Sıcak çorba nasıl içilir? Nasıl içilir, nasıl içilir? Bak buldum, kaşıkla. Haha, tebrikler, kazandın. Hadi bunu da bil bakalım. Kapıyı açar, kapatmadan kaçar. Kapıyı açar, kapatmadan kaçar. Bilemedim. Cevap rüzgar olacaktı. Kapar ya. Hadi ama çok komikti. Akşam Luna Park'a geliyor musun Kapmaz? Luna Park'tan mı geliyorsun bu saatte? Kim geliyor? Buraya mı geliyor? Biri mi geliyor? Ben kimseyi göremiyorum. Suyun sesinden hiçbir şey anlaşılmıyor ki. Şu musluğu biraz kapatır mısın? Tamam tamam. Oh be, dünya varmış. Ne sorduğumu da unuttum. Artık hatırlayınca sorarsın. Bu kadar da olmaz ki canım. Ne oldu Nazik Hanım? Adada suyumuz bitti bitecek Lemur. Böyle giderse birkaç hafta ancak dayanabiliriz. Hayda. Ne yapacağız Nazik Hanım? Bir an önce önlem alacağız. Hemen bir plan yapmamız lazım. Koş Lemur. Bana depodaki bidonların hepsini getir. Onunla bunu çarpalım. Şunun da metreküpünü alalım. O zaman kişi başı 5 litre verebiliriz. Ama nasıl olur? Daha az önce doluydu.
Tuğta, senden biraz su almam mümkün mü? Nedense benim kulübede sular akmıyor. Bende de sular akmıyor. Mutfağın haline baksana. Düşündüğümüzden daha büyük bir sorunumuz olabilir. Ballı'ya gitsek iyi olacak. O halleder. Ballı. Biz de seni arıyorduk Ballı. Durun tahmin edeyim. Sular kesik diyecektiniz değil mi? Of, senin de mi suların kesik? Borular tıkanmış olabilir mi? Ben de öyle zannettim. Ama borularda bir sorun yok. Şimdi kontrol ettim. Sapasağlamlar. O karşıdan gelen de ne? Yürüyen bir bulut mu görüyorum? Sizde su var mı? Baksanıza her yerim köpek içinde kaldı. Ödümüzü kopardın, kapar. En iyisi hep birlikte Nazik Hanım'a gidelim. Dikkat! Sayın adalılar. Hepiniz birazdan nehir kenarında bekleniyorsunuz. Duyduk duymadık demeyin. Herkesi bekliyorum. Ya Lemur gördün mü? Boşuna dememişler. Damlaya damlaya göl biter diye. O damlaya damlaya göl olur olacaktı ama böyle de hiç fena olmadı aslında. Neyse ne. Bizde tam tersi oldu. Sabahtan beri sular akmıyor Nazik Hanım. Başkan olarak buna bir çözüm bulsanız iyi olur. Bulaşıklar o kadar birikti ki mutfakta koca bir dağ oluştu. Havuçlarımı da sulayamadım. Borulara baktım ama orada bir sıkıntı yok. Neden sular gitti anlamadım. Biraz sabrederseniz her şeyi anlayacaksınız. Şimdi herkes sağ tarafına iyi baksın. Nehir suyunun ne kadar azaldığını gördünüz mü? Ama bu nasıl olur Nazik Hanım? Son zamanlarda çok fazla yağmur yağmadı. Belli ki biz de gereğinden fazla su kullanmışız. Aynen öyle. Hesaplarıma göre geçen aya göre %50 fazla su kullanılmış. O yüzden depoda da suyumuz çok azaldı. Hatta yok denecek kadar az. Durum bu kadar ciddi ha? Peki şimdi ne yapacağız? Depo yeniden dolana kadar herkesin günlük 5 litre su kullanma hakkı var. Ama nasıl olur? 5 litre kime yeter? Bana yeter. Depo ne zaman dolar acaba? Yağmur yağdığı zaman. Ne yapacağız şimdi? Yağmur da hiç yağacak gibi durmuyor. Evet, yağmayacak gibi. Hayır yani. Benim ihtiyacım olan suyla Turta'nınki aynı mı? Yanlış anlama genç adam ama haksız mıyım? Haksızsın. Haksızım. Ben haksızım öyle mi? Tabii haksızsın. Ben koca pastanenin bulaşığını yıkıyorum. Bir sürü pasta yapıyorum. Sanki suyun hepsini kendime kullanıyorum. O pastaları birlikte yiyoruz. Bana verilen suyla bırak pasta yapmayı, bulaşığın yarısını bile yıkayamadım. Ben de öyle. Aldığım su vitamin küpüne ancak yetiyor. Sakin olun arkadaşlar. Sakin olun. Herkes beni dinleyebilir mi? Tamam, suyu adil bir şekilde herkese pay etmek istiyor. Ama herkesin suya olan ihtiyacı farklı. Afili, biz gidip Nazik Hanım'la bunu yeniden konuşalım. Hadi bir an önce gitsek iyi olacak. Ne yani? Su var da ben mi vermiyorum? Bunları suyu boşuna akıtmadan önce düşünseydiniz. Birazcık dikkatli kullansaydınız. Öyle suyu boşu boşuna akıtır israf ederseniz olacağı buydu. Tabii ki Nazik Hanım. O kadar çok haklısınız ki. Ama herkesin suya olan ihtiyacı farklı. O yüzden acaba yeni bir düzenleme mi yapsak? Örneğin ben. 5 litre bana çok rahat yeter. Ama diğerleri konusunda çok emin değilim. Peki, bunu düşüneceğim. Yeniden bir hesap yapmam gerekecek. Afili, sen başkan yardımcısı olarak bu konuda bana yardım edersen çok sevinirim. Elbette Nazik Hanım. Size bir de önerim var Nazik Hanım. Diyorum ki ikinci bir depo yapsak nasıl olur? Bu sayede yağmur yağdığında daha fazla su toplayabiliriz. Kapar. Hadi gidiyoruz.
Hey, hadi yine iyisiniz. Çözdüm işinizi. Çözdün mü? Neredeyse orada yoktun bile. Hayallere daldın gittin. Tamam o zaman. Çözdük diyelim. Seni mi kıracağım? Nazik Hanım ihtiyaçlara göre yeniden bir düzenleme yaptı. Bir sonraki su dağıtımı ona göre yapılacak. Evet, yeniden düzenleyecek. Şu kaşıntı da bir türlü durmadı. Uf, Timsah, bana yardım et lütfen. Her yerim kaşınıyor. Enteresan. Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun? İyileşecek miyim? Korkmana hiç gerek yok. Yeteri kadar su içmediğin için cildinde kuruluk oluşmuş. O yüzden de kaşınıyorsun. Sana vereceğim kremi kullanırsan kaşıntılardan kurtulursun. Teşekkür ederim. Hiç boynunuzu bükmeyin. Bugünlük bu kadar suyla idare edeceksiniz. Ben de idare ediyorum. Hı? Aslında toz olduğunda yıkamasan da oluyormuş sanki. Dur üzülme, bende su var. Buradan kullanabiliriz. Hadi yine iyisin. İyi ki benim gibi bir abim var. İyi ki abi. Oo Afili, güneş gibi parlıyorsun. Gözlerimizi aldın. Bu ne hal Afili? Ben de seni arıyordum Timsah. Bana verdiğin krem bitti de. Ne kadar küçük bir kremmiş. Hemencecik bitti. Tabii ki biter Afili. Birazcık sürmen yeterliydi. Kapar haklı. Parıl parıl parlıyorsun. Ben de neden bu kadar çabuk bitti diyorum. Gel de sana yeni krem vereyim. Ama bu sefer dikkatli kullan. Hatta bir süre kullanmasan iyi olur. Hı? Ha, yağmur. Yaşasın yağmur başladı. Birisi topu getirsin. Artık su sorunumuz kalmayacak. Sevgili adalılar, gözünüz aydın. Depomuz doldu. Yaşasın.